Það ekki nemi, þetta Markus. Já, Gabriel. Og hvað meina Markus? Hvað gerðist í master? Hvað ertu bara komin? Já, hvað segir þér? Hún er með nefið von í öllu sem ég geri. Hún er andan tón í hálsmálega mér alla dag. Þú veist þessi helvítis tussa getur verið. Hægt að búa í þessar rottuholi hjá þér. Komdu! Hrað! Ég er bara komin og tala við mig! Það var bara svona fucking grædda eitt kvöld og ég gerði ekkert annað en að putta þessa gjöldi. Á, þá er hann alltaf allt í leið.